ауаажәларратә палатаҿы ааԥхьара шәаҳҭоит, ишәаҳҭеит, ишәымоуп. Шәыжәдыруеит, абри афбатәи ааԥхьара ауаажәларратә палата иара аамҭа иазԥҵәаз инҵәоит ари ашықәс азын. Ҳзыхьӡаз, ҳазхьымӡаз азҵаарақәа иҟоуп, ишәаҳҳәаша ыҟоуп. Убри аҟынтәи иахьа абас ԥшьҩык Сократ Раҷ-иԥа аԥхьа днаргыланы, ари ҳара ҳахшыҩ, ҳа ҳишьҭоуп, ауаажәларратә палата аҟны мацара акәӡам, ҳара ҳҳәынҭқарраҿы, шәыжәдыруеит, иара иԥышәа, иара идырра, абри зегьы ҳара иҳацхраауеит. Убри аҟнытә ҳаԥхьаҟа ҳаиԥылара шеиҿкаахаша, нас иаҳа иаҳзыманшәаланы аамҭа азԥҵәара, абри ҳалацәажәар ҳҭахуп. Абри Урыстәылатәи ауаажәларратә палатеи ҳареи даара аимадара бзиа ҳабжьоуп, дареи ҳареи ара шәеижәбеит, иара абри абаӷәазагьы анааҳархәыз, даара ибзианы аҽалархәны иҟан абри аделегациа. Ҳаргьы онлайн ҳасабла ҩынтә-хынтә аицәажәарақәа ҳаман. Ҳара ҳгәаанагарақәа шәа шәҿы инааго, урҭ агәаанагарақәа зны-зынла ахылаԥшра анырмоугьы ыҟоуп. Убри ҳзакәан аҿы иарбоуп убри аконтрольтә функциақәа, абарҭ ҳгәаанагарақәа азҿлымҳара аҭара. Иахьа ауаажәларратә палата иааннакыло аҭыԥ ахәашьара даара иуадаҩуп, избан акәзар, ауаажәларратә палата инанагӡо аусқәа аимадара ҳажәлар ахәҭаҷқәа рыла иуҳәозар, даара иҳаракуп. Иахьатәи аҭышәынтәала иҟоу, хымԥада, ауаажәларратә палата алагалагьы даара иӷәӷәоуп. Иҳанаҭеи ауаажәларратә палата арҭ ашықәсқәа иҭагӡаны аусура иҳанаҭаз, убри ауп ҳәа сгәы иаанагоит, алшара, аицәажәара. Ауаажәларратә палатаҟны ианакәзаалакгьы иаартны иқәшәыргалон ҳажәлар зхьаау азҵаарақәа. Иашаны иазгәашәҭеит, иҟоуп азҵаарақәа, аҳәынҭқарра амчратә усбарҭақәа уамак иаартны иззаламцәажәо, аха шәара шәпрофессионалтә дырра, ажәлар рҿы ишәымоу апату иалнаршоит ас еиԥш иҟоу ауадаҩытә темақәа ақәыргылара, алацәажәара. Уи аганахьала ҭабуп ҳәа шәасҳәар ҳҭахуп. Иазгәасҭоит, абра ишьҭышәхыз атемақәа иара иахьа актуалра злоу темақәоуп, иара ареформа аганахьалоума, даара иахәҭоуп ҳәа изысыԥхьаӡоит иқәшәыргылаз атема иара шәҟәылагьы иарбоу ауаажәларратә форум амҩаԥгара, ас еиԥш иҟоу афорумқәа рымҩаԥгара уи баша иара иаҭахны амацара акәӡам, алҵшәа азаанажьроуп. Абри афорум аҿы иқәҳаргыло азҵаарақәа уи дзааҳрызхәыцны, ҳажәлар еиқәышаҳаҭны изқәҿырҭыша зҵаароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ари азҵаарақәа ҳажәлар еиҩызшазар акәымкәа, ижәдыруеит, егьа ус бзиа уаналагогьы, иҟоуп ауаа изгәамԥхо. Убарҭ рҟынӡа инагатәуп ас еиԥш иҟоу азҵаарақәа, ҳмилаҭ еицырзеиԥшу зҵаарақәа зракәу, хықәкыла ҳажәлар рымҩа даҳамамкәа шьаҿак шыҟаҳамҵо.